Алаҳаӡы ақыҭаҿы зҭыԥ ылызхыз афымца ихшарҭа ргылан 80-тәи ашықәсқәа рзы. Арантәи ауааԥсыра алашара роуеит Алаҳаӡы, Ԥсаҳара, убасгьы Пицунда ақалақьи ақыҭа Бзыԥи рыбжеиҳарак рҿы инхо ауаа. Зыӡбахә ҳамоу афымца ихшарҭаҿы 40 шықәса рыҩныҵҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥырымгаӡацызт, џьара-џьара ацәаҳәақәа кәадахахьеит. Афымца ихшарҭа иаанашьҭуа амчхра ишахәҭоу еиԥш ахархәара амаӡамызт, лашарала ауаа реиқәыршәараҿы аиԥҟьарақәа аҭыԥ рыман, убри азы иӡбан иаарласны Алаҳаӡытәи афымца ихшарҭаҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгаразы. Ара аҭагылазаашьа хәарҭан, иқәгылоу амыругақәа зегьы ажәхьеит, 80-тәи ашықәсқәа раахыс аус ауеит, ақәыӷәӷәарагь дуун, иԥсахижьҭеигьы акыр ҵуан, аха иаамызт аҭагылазаашьа. Анкьа иқәгылақәаз ҩба ықәгылан, 10-10 мегаватт иаан. Уажәы иҳаԥсахуа 80 мегаватт иоуп рыҩбагь. Макьана иҟоу акоуп иара ҳаргылаз иааганы игылоу, егьигь ҳазыԥшуп. Алаҳаӡытәи афымца ихшарҭаҿы аусурақәа рылагахьан иаҳхысыз ашықәс ҭагалан, ԥарала иазоушьан 350 миллион мааҭ. Уажәтәи аамҭазы ахархәара рызуп 170 миллион. Фымцала еибарку ауааԥсыра лашарала еиқәзыршәо ари аҭыԥ аҟны зынӡа игылан атрансформаторқәа ҩба, 10-10 мегаватт здызкылоз. Уажәы урҭ ԥсаххоит иҿыцу ала, убри ашьҭахь 40 мегаватт аанашьҭлоит акы. Уи иалнаршоит афымца ихшарҭа иаанашьҭло амчхра акырынтә аизырҳара. Убасгьы ҿыцны иԥсаххоит аихшарҭа иатәу амаругақәа. Уажәнатә ҿыцны иргылоуп иарку аихшаратә маруга, иҟарҵоит иҿыцу ацәаҳәақәа. Уажәы иаҟаз ақәа рыла 10 иаҟаз ахаҭабзиара хәарҭаны абонентцәа рҟынӡа имаҷны инеиуан. Уи агәынамӡарақәа рызҵысуан, уажәы ибзиахоит ахаҭабзиара, иара арцәарагь маҷхоит, ақәыӷәӷәара усҟак ҟалаӡом. Иаҵанакуа иҟоу амаругақәа зегьы рыԥсахра, иара атрансформаторқәа роума, еихызшо амаругақәа роума, зегьы абетон нахыс зегьы рыԥсахра аҿуп. Алаҳаӡытәи афымца ихшарҭаҿы имҩаԥырго аусурақәа хыркәшахоит ҳазну ашықәс аԥхынразы. Нала Чхьынџьериаԥҳа, Алика Ҭраԥшьԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.